وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لم يبغى جكلو كادلي على في يا ربي الله كشيطان الصبو أنا أكبر بلا جنينا ويسكن دمنا على تقوي كوبي جابي دمنا مسامين تقوي بيسكن دمنا نو مساجد تقوي على تنو كبر كذا مسامي أنفر يوم كان يمكنني كأما تنو أما بركة وفهم سال أنا كسي ambo chama de la ala fe ya rabbi aka ke danfe on ka so herma ka no de muhammadu sallallahu alaihi wasallam ye ala ka so dunga sanma ona ka sahaba bela jene ali jonjo ni tukura ko ni maya bare fakata si jodo ma ala ka am bela jene fara o jama ko so herma ka ibadala ala ka jon ko fe amba ko ni islam ya ko kai no de kisi ani hinani barkai ya rabbi ala ko kam bela jene kilen ka nen sigin na ne sigida kana bela jene na idan na ko wakati temenena am bela jene ba do ka foko communique ko be ka ke wakati bela jene na ka foko anga dunan ba do be ko lo be ko conseil ama kai ko na seminaire la dunan ba me na to me kam ba ko ne ke ula amma fa alhamdulillah allah subhanahu wa ta'ala kabine ambe semenu jate ka wakatu jate fo Allah subhanahu wa ta'ala nana kana ugla ancelabi o dunamba o da seda mami sakoy ani seda kangu fofana Allah subhanahu wa ta'ala ayo oludodo an garjigala ni semenin na seminari men ne o de bolo dalembe jami'atul kausara mogofe sanwo sa no olu de be nin baara kɛ u y'a damina salo awa salo a ye nɔ min bɔ a ye nɔ min to bɛɛ lajɛlen y'a ye awa ɲina fana ne alhamdulillah alahu tala y'a latigɛ o ka se ka dugu ɲɛnabaya tuguni ka da ka dugu salen hɛrɛ ta a kɔnɔ dugu salen foyi t'a kɔnɔ fo n'a kɛra sitana sigiyɔrɔ ye ani nimisa dugu salen o bɛ adamadenw ka dusukun salenya a b'o de yira dugu sale a bɛ kɛ sababu ye ka adamadenw ka fili caya o sababu kosɔn ala nana hakili ɲuman di u ma mun kosɔn u ka se ka wuli ka jɔ ni alahu tala ka baaraw ye ni alahu tala ka baara tulomaw ye ka ladegeli kɛ sahabamusow ka baaraw nɔw na ka se ka seminɛre ye ka se k'a kurakuraya tuguni donc malimatonunba minnu bɛ anw bolo walanda min bɛ olu bolo bi sigida na arajo darul hikma kɔnɔna na walanda min bɔ olu bolo kodɔnso kɔnɔna na bi o de a bɛ boli fɛn juma de kan o de ye tobi ka tobi ka taa alahu tala ma olu ka walanda bɛna bonya o de kan n'o de ye tɔɔba ye ko bɛɛ lajɛlen kunkolo ye o de ye alijina sɔrɔ sababu ye o de ye k'a d'a kan alahu subhanahu wa taala b'an dɔn a tilala tuguni k'an kɛ jurumutɔ ye o jurumutɔya ni sababu kosɔn alahu tala tilala ka fɛn da an ma min bɛ se ka kan bɛɛ ala ka jɛ sɔrɔ n'o de ye tobi ye idan malimatunw bɛna kuma tobi kan mun kosɔn an ka se ka tobi joona yanni sini cɛ inshallahu o la an ka malimatunu min bɛ yen nɔ n'ale de bɛna baara damina o de ye seyida kango fofana ye ni ala sɔnna ma ale bɛna baara damina ale bɛna kuma an kan tobi sariti o la sariti minnu bɛ tobi la ale bɛna kuma an ye o la ka da ka baara pour que a ka se ka ɲɛ cogo min na ɲɛbilaw de b'a la o ɲɛbila dun ye mun de ye o de y'a saritiw ye ni ala sɔnna ma an b'a fɔ an ka seyida kango fofana ma ko falitatafaddalu mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله أمبي على تنوك على بركة katanganyini Allahu subhanahu wa ta'ala fe kabo shaitani toroma ya rabbi ya ilah alaka hinani ne aula akan bo shaitani bolo ya rabbi amen ambe masain tanu bela jelen kan ka segin kata masa mimma Allahu subhanahu wa ta'ala naye jomin kanda filibagato tigila mogola ya rabbal alamin alaka hinani ne aula akan fara kanda bagauka ya rabbi ya ilah naye jomin fene fili kanda bagato tigila mogola ya rabbi alaka hinani ne aula akambo fili bolo ya rabbi amen ambe solli kan kuntigi bayinka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anaka so dunkewu anaka sahaba sanumon ani jonwo jonyi senda usenda nona foka tase alikiyama joduma mbali maw lame bagaw nkanu bagaw kerenkerenyala kayu kono bi arajo so kono arajo so min togo ko darul hikma ko don so anga foli be aw bela jelenye no ye kisi ani hinani barka foli kanyi no de assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alhamdulillah ambe ala tanuka ala barkada kakai bela jelen fo islamia de kadi kufo uka kanuna kufo uka jija nuka chesrila inshallah bi iznillah dalaka min donembene dako lase auma ode tubi sharti inshallah bi iznillah nebe na kana kuma odeka ne aude muso anau balma muso madam gite kangu fofana kabo mopti qala allah ta'ala قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون صدق الله العظيم. الحمد لله الحمد لله أمبي على تنوكا على بركة على ميانك إسلامي مبالي مو ni ala ye jɔn min dan k'i bila kana diɲɛ kɔnɔ i bɔra silamɛw na i kɛra silamɛ i ka juru tɛ ala kana tuguni ala ye fɛn bɛɛ d'i ma a ye diɲɛ d'i ma a ye lahara d'i ma nka n'i nana diɲɛ ɲɛnamaya la i ma kɛ silamɛ ye i ka daraka tile o tile o ye 1 million ye i ka tilela ye 1 million i ka surafana ye 1 million mais ala ma silamɛya d'i ma fɛn min ala y'i nɛgɛ a ma foyi d'i ma amba falhamdulillahi rabbil alamin alamin sonna adiara alamin ye ka an kanda kan ke silamɛw ye ni ka sɔrɔ an ka cɛkisɛya tun tɛ se an ka musokisɛya tun tɛ se ni ala de tuma hinɛ na kan kanda an tun tɛ se k'an yɛrɛ kanda alhamdulillahi rabbil alamin a barika ala ye alamin y'an kɛ silamɛ ye a barika de ala ye an bɛna kuma fɛn min kan n'o de ye tuubi ye n'i y'a mɛn i bɛ tuubi n k'i ye kota de kɛ adamaden bɛɛ lajɛlen ye kota kɛbaga ye mais rahmani masa a ko muhamadu ma a fɔ n ka jɔnw ye jɔn minnu ye dansago kow caman kɛ u ye tiɲɛni caman kɛ u ye ala sɔsɔ ni ala kota kɛ u ye tiɲɛni ka fɔ ka tɛmɛ la taqnatu min rahmatillah a ne ye nin kɛ ne ye nin kɛ est-ce que ala bɛ sɔn ne na tuguni jurumu cayara ala sɔsɔ cayara ala kota cayara est-ce que ala bɛ sɔn ne na subhanallah rahmani masa akika ni jigi tigale ala la yani masa kan masa nyumamba subhanallah masa munyune masa sabarile nala isedi on monte sabari de na sebebe rahmani masa bulu asabarla ambe klika kota
finya mi amba sama ma tiga annade amba sama kabla nye bambula mbe ka kabako lage ama tiga annade semba mbula mbe takama kenya be anna ama fui kana ton fen kadanya be klaka dama tuguni neni ebi sola wa ni mauma ya yira ka tampe atanta kante here koyi yani masankan akini ka ala soso inika ala kota kani jigi tiga ne ala la feu ne ala be durumu bela jilin yafa segin doron nimisa bwala tubi ka segine ala ma be durumu bela jilin yafa ne ala de masayi masa min be durumu bela jilin yafa bagatala ni ala te nyuma mi bake mina bagatala ni ala te juguma mi bake ne ala ma yafi maliki ama be ki mina na nya bi tinti jahannama kono kisi chogoti bolo nanayi ala dia aba yafa jurumu ti chaya ka yafa ma jurumu kele mi akata yafa oye flani kafu ya jurumu ye jongo jon kera flan kafu ye o jurumu ala ka to yafa ala ka hinane ne awla kambo shaytan bolo abe klaka fotuguni akanga segi ali alama wa anibu ila rabbikum aye segi e do kera san joli ambe ala sosone ala kotala ama foi kana ama se alibi anga boko kala masa dokera ambe munsu no wala kante kunu anchorona muntiga kono kante bo dokera ambe katakala ambe kasunya fendola ama se anga segi alama wa aye segi ne alama akaw yere dine alama sani donkana awma domi la jababe na awma tunkana utede me baka soro aw yere la ya alala ajab saya manana juami madomi ika kabila te seki bo ika faso te seki bo ika dambetiga te seki bo ika dwani bagaya te seki bo ika fanga o te seki bo saya meleke bulu ika place te seki bo saya meleke bulu miye jagele alala munyi nyedo alala munyi farnya kaseni bela dilema anga sra ala nyanga segi alama nanjuru muchamo anga segi alama ka juguma undabla ka segi alama ka tubi kon nanjele ala ka segi rahmani masayi jurumu ya fa bagay ala ka tubi no gayni na awbela jele amena dumina sa shurutu tauba tubi sarti jomi ibe segi feka segi alama inni misara ika juguma una ala sosoni ala kota inni misara ibe feka segi sharti mimbola oye sharti nani tubi sharti nani di afolo annadamu ala ma fata ye femi kay kan nimisa amenin ko ni mandi alai ala teni fe itunta do ka bwala o yoro bela jili ayi mena ninke folo ninga ni magonye na tumana mina mbe bwala kala ala de bada salebe no wakati yo iya men tumana mi iya men yoro mina ka nimisa ka tubi ka bwala ki bolo kongo ka bwala pew way bolen kwala akana fatuguni de he ngawne tumbaketa aw ye fugaru ye koy anga wakati la aw tun kun ka kenan ba keta ne mbalma mso iman nimisa ika tubi manye ibi tubi ka bwala amana te ka fo efe tuguni ide unyena iteru nyena aw de tumbaketa juguma o manga te ka fatuguni ika bwala faka je wa ika na baru bo fene mo nyena wa menen ko ife ko femi mandi alai alate so femi ma ibolen ko alake ika toy pew ika nyena manya kono ikana sigaka ha nyaga minen be femi na de aforiye tumana mina de a wakati akana retardi de ika boala o wakati la pew ibe ala sosoni ala kutamina ika boala pew oli tubi sarti flamay asabana ika bo jurumuina ikana sigaka ikanyena manyakono foka tasika sayama ikana siginka do kokilena madama iyado amandi alai alate swama ibolen kwa ala kana sigama tukuni de me biamba senkelembo sinambedu nanye wajuli kela ukakuma mekoni mai ala fora koni mai ne dumba kede yicho anga dabla aba dabla bi sini ngana beklaka sigaka tukuni la hawla wala quwwata illa billah musobe tlo senka fokolo kani musobe tlo senka fodia ubi tlo senka fojene munno fe jinya nyini de do ala nyini ni tede jinya magonye nyini ni kama ikabwala peu ikana sigaka fosaya ikana sigoko kelen kan tukuni anani na jomunu ka hake bi fe amenen ko ife I kunsigi min kuna ka kan na fulun daraki min darila ka nga baraka nyogon fe ya jamfa ka ki kuna rahmani masaba kalama de ni borala na fulutigi kan na fulula sigama faka je meima la segi
ima tubi de ni koni ki tubira tubi ko nanjelenya la ibe nafolo tigi ka nafolo la sigama iye min ka sanuta ibo ka sanu la sigama iye min ka dugukolo daraki ka nambara ka papier dla ka kitai embalme ke sigama de ni ma sigama ni sara kunko bi bolo ni sara alkiyama bara bi bolo de wali fem min bi bolo ka haketigi ka hake sigama o di tubi sarte menon na soro iye ko de ke ina fatigi la mo muso klangere temena ina ni nyogonche ka fon tubira adu fora ni tubira ye komi ke de fika boala di metaka fo karsa muso yi ko na tume nyogon fe men tubira ka ya fama kala o te fode ibe ya fade nyine ala fe ka ala deli ala ka ya fatigi la mogoma ka duwa ka tigi la mogoyi me te ta faide neni demuso tume nyogon fe me chiana ntubira mbora mana kola ntunta do ko haramudo nana ba kala masisa menene demuso tume nyogon fe nana yafa de nyini fe abi fa war mai kafa o kuma ne ibo yafa nyini ala de fe ka tubi ka sege alama iyo ko jugun minke ka ala yafa nyini ala ka yafa mai ojurumuna me wali fe min bi bolo ibo tigila mo ka fen sigama o de tubi charte ni ma sege ka tubi ma jede bone jumbe an ka nyina mai la ka teme anga ala soso ni ala kutaka toro jume be an ka jiya kona bi ka teme ala soso ni ala kutaka mu nyena maya fereke auna mu nyena maya dibi an bolo bi mu nyena maya kala an bolo mu nyogon faga chaya mu nye dusukunja tubi balia jurumu na chaira duskumbe da tuate alai ni kelenke tomi kelembe sigala ni dobreke tomi kelembe sigala sakfa ni jurumu do ke tombi sigala la ban duskumbe da tu la hawla wala quwwata illa billah ala ko kuma be fa be dan clo de la tête do sukuna avec be fo ye flembiri ka jika aka o be se flen ko na mate se flen ko ya bebe yuru ka bi duskum finna dusukun tiena dusukun datura dusukun ka bana aka jugo ka teme tension e mami paralysé ka dusukun ka bana aka jugo ka teme diabète e crise bla mamina dusukun ka bana aka jugo ni cancer Allahu akbar foite bana bla dusukun na fanga jurumu foite bana se dusukun ma fanga ala soso ani ala kota ila mata tumajima mena tubi kasige alama hayata wakati tara sayabi anko bido wasini do jombado yoro jumandi do abeke chugodi abeke wakati jime munna ete tubi halibi kasige alama dokera alaka hineni na aula alaka tubi no yani anga tubi alaka ke tubi kon nanjele nyae alaka nanke mo mi ba fo bimbora la sina bala tugoni mbalma muso ay to anga sige alama mbalma kew ay to anga sige alama muso famunu ba bolo so na yalla ba ko tubi ka sige alama de sayabina chunkandila al maut yati baghtatan abena wakati mina itado wasayana le ko ala hinana ka wakati dia fola mena labe ka famunu be mena bo hayata otenya tugoni alaka hinana sanika seni donunuma alaka nyesiranya di amma alaka limanya di amma anjurumu banunu alaka hinanna aku yafa anye anga nyuma fitininu alaka hinanna aku mina ambolo ni alama mina chukutala wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam taslima wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh au balma musulu madame Gitey Kangou Fofana mintu menebolo otu tubi sharti inshallah bi iznillah nitabe joyanga malmatu mamisawo alebena kana tamina inshallah bi iznillah mashallah alhamdulillah amma fa alhamdulillah anga malmatu no ummatul mu'minin qudwati alhamdulillah anga malmatu no ambe Kangou Fofana amba afaka kona na dia chenyena chani la qudwati bil hijab qudwati anga malmatu na amba afaka kona na dia chenyena no sai da Kangou Fofana amba focus be vraiment ne resana ne re jatigara amba de la fa yara de ala ka tubi sharti ala ka no amba la jene sisa anga walanda bina se kata anga malmatu ma no de mami sakoy ale bina kuma feminka fadlu toba tobi yere fasamantiya min be tobi yere la ale bina kuma okan kada wakati na chugo yaka amba ombalma lamme baga jekulu bela jene ki tulo kermabo darul hikma konona na bi kalameni ke
bɛɛ lajɛlen k'i ka arajo so bɛɛ lajɛlen ka a sɔ gɛrɛ i la n'o ye arajo ye an b'a deli ala fɛ ala k'a bɛɛ se ma di an ka malimatunu ma fɔta ani kɛta bɛɛ lajɛlen ala k'a nɛ sabati yarabi o la an b'a fɔ an ka malimatunu ma min sakɔ ma فلتتفضلوا مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمي ألفو كألا بركة كتنسي سبحانه وتعالى مساكلما kafu akanema duguli anabangili ay minke dugula ukacha wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Ka ala tanu dogola ka tanu bangela ka tanu dusukuna ka tanu jolisala masa subhanahu wa ta'ala foli bi la la bela jelinka sangulo tigi ala ni dugukolo tigi ala danfen bela jelin jigi tugu masa kafu ka barkada ale mi ambo bamako kasiya masa folen ko fe ka tanga nyina fe subhanahu wa ta'ala aka hinan kelen na kambo nindu ngo bulu amen ya rabbi akambo anjanya ko bulu amen akambo iblisa bulu kanyina la fe aka hinana ame domi komi bi ay beta yi chamanchema funi ala hinana jomina ka deli subhanahu wa ta'ala ay hinana jomununa ayafa jomunu ma aye jomunu kanda aye jomunu kanu ala kan fa uluka kan sinsina to barkali hakimu masani kudo masani jabaru masa dakuru nye kilimpe masami mbese nyebela masami mbese kana gelena masami mbese nta dabla neti tubi masami mbese la dakuru nye kili masami mbese chela abese musola abese demsen na abese moko bala na ko net John kanka da alaina John kanka alado John kanka sanye awa John kanka do ko fendo yida femi to ko alakina te flying kan sinsina to arrahman arrahim je hina fitini hina banta barkate hina ina fuli jomi sana alanya kono wabal hayatu dunya illa mata'ul ghurur kashiriya dugula kashiriya bangila ko mashite funa kira alai kisini nemani barka ala ko jini Muhammad Mustafa kan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam anaka sodun kew anaka sahaba nyumon ani jonma munu tukwa ko fokase nyawli doma o kofe mbalma muso min temena nyembe foli la sama kanga malmatu bafo noye mamaye ka foli la sama ka kaibefo radio kodonso ka foli la si awirama waratu ko nendo ko sebe walanda mi diranema samantia mi betubila a kelen kele abe be fen duruma a kelen kele be se ka inerke
nga tuma dɔ an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn ka dakuru ɲɛ kelen k'a don miniti damani kɔnɔ hadamadenw ka se ka tata sɔrɔ a la fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ni ala kuma fɔ an b'an da de wajulu banna o jɔn minnu sɔnna tubi ma jɔn minnu siranna ala ɲɛ jɔn minnu ye ala dɔn ka ala kanu ka sɔn ka tubi an y'olu laban ye o wajulu banna jɔn minnu fana ko ko n t'a dabila u labanna cogo min a ma dogo mɔgɔ si la nka masa subhanahu wa ta'ala ko ni Allah subhanahu wa ta'ala kumakan a y'a lase k'a ka ɲi mumini dusukun ma nin de ye n siran mama nin de ye n jɔrɔ nin de ye n dusukun kami kami ala ta bɛ ka fɔ dusukun bɛ ka ja an kan ka siran an ka muminiya bɛ cogo di an ka silamɛya bɛ cogo di ko fazakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin ne ba kan ka to ka kuma ala ka kuma k'a bɛ mumini dusukun magaya de dusukun bɛ ka ja an t'an yɛrɛ peze sisan an bɛ cogo di an ni ala ka relation bɛ cogo di jɔn siran ɲɛfɔ filɛ malimatu ka kuma ni ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma ni ala t'i bolo mun b'i bolo fo malimatu n'a ye diɲɛ sanu d'i ma ka wari d'i ma k'i kɛ du ŋana baramuso ye morikan donnaba hasidi kɔrɔ i da ka di nɛn ka di i bɛ se kuma la wallahi ni ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ d'i ma ni ala m'a yɛrɛ ka ala ya hinɛ a n'a ka se a n'ale yɛrɛ bonya ka nimaniya fiyɛ i dusukun kan mun b'i bolo komi an yɛrɛ bɛ ka waso ni min ye bi waso kun tɛ anw na o anw de bɛ ka waso ni silamɛya silamɛya ma waso n'anw ye dɛ silamɛya n'a bɛ fɔ ko silamɛ de ka tubi malimatu silamɛya bɛ min ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun ala kanga de dawo kana sɔn fiyewu n ka jɔn kana sɔn ka sa n'a ka di ala ye kuma dɔw la sɔn hɛrɛ ma ala do munna a ma fɔ ko kana sɔn ka sa fo ka sɔrɔ i kɛra waritigi ye la kana sɔn ka sa fo ka sɔrɔ i ye sobaw jɛ ala mago tɛ nin na jɔn bolo aw la samanti aw la maaba inna akramakum indallah atqakum jɔn min siranna ala ɲɛ ka nimaniya kɛ k'a kɔgɔ disi fa malimatu an m'an yɛrɛ de ɲininka an ka silamɛya bɛ cogo di yɔrɔ degere de don ayi an ma se silamɛya ma fɔlɔ kuma tɛ muminiya ma a kana mɔgɔw tɔɔrɔ ala bɛ bɛɛ dɔn bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn ala bɛ bɛɛ dɔn kɔfɛ bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn ala k'an siran ala ɲɛ malimatu samantiya ba min bɛ tubi la an ka tubi malimatu an ka kunu ka bɔ saya la an ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la an ka kunu ka bɔ kiri na an ka kunu ka bɔ ɲinɛ na malimatu ɲinɛ tɛ kiri tɛ sunɔgɔ tɛ maliyɛnmuso dusukun sara de ni dusukun sara a bɛ wele bɔnɛ na ni dusukun sara o de bɛ wolo hasidiya la ni dusukun sara ni de bɛ wolo bɛnsɛnkɔniya la ni dusukun sara ni de bɛ laban moriso la taga la ni dusukun sara malimatu finifɛnw bɛ don ɲɛw bɛ siri ganw bɛ don nka n'i ye an bɛɛ ɲɛda kelen don zaharaw ɲɛda ka sɔrɔ fɔw na dusukun bɛ jukɔrɔ awɔ ni dusukun jara ni de bɛ na ni furusa caman ye ni dusukun jara den ka lamɔ bɛ tiɲɛ malimatu ni dusukun ɲuman tɛ foyi tɛ yen sa inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum masa bɛ filɛli kɛ ka taa yɔrɔ jumɛn na tubi n'i da k'i tubira n'i dusukun ma tubi fu tɛ yan silamɛya b'anw da de la bi an bɛɛ ko k'an tubira malimatu dusukun ma surunya ka tubi silamɛya bɛ farikolo la a fini donna kɔlɔsiw taara finifɛnw donna cɛw ka kulusiw banna kɔlɔsiw kɛra ka kan fa malimatu a donna kan de la a ma don dusukun na la hawla wala quwwata illa billah wallahi n'anw kun tubira mustafa danfɛnw la samanti inna arsalnaka shahidan ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر أكمتوبي شيء جولي كليكونو أكو على دوغماني شيء كمي نما مدو دسكون لك مافو داتيو مصطفى من كان أدم دو دسكون لا وإذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا
ale tira de kana dusukun labɛn ni dusukun tiɲɛna hɛrɛ tɛ yen wallahi malimatu da tubi tɛ ayi n'o tɛ kɔlɔsijan sugu kɔlɔsiw bɛɛ banna astafirula i fɔ la dusukun de m'a minɛ astafirullah a bɛ ka fɔ don o don astafirullah atubu ilayi a bɛ ka fɔ malimatu kɔrɔtɛ bɛ so kɔnɔ malimatu a bɛ ka fɔ hasidiya bɛ sen na ɲɔgɔn kɔrɔfɔ bɛ sen na bɛnsɛnkɔniya bɛ sen na an tɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛ fɛ ala bana jɔna jɔn min t'a silamɛ ɲɔgɔn ka hɛrɛ fɛ malimatu an b'an komi ka taa an jaabi dusukun de ka tubi sa da tɛ dusukun ka tubi samatiyɛban bɛ tubi la ala ka yafa wa inni lagafarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada ya ibadi إنكم تخطئون الليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم الله أكبر نيا فدي لابي موي أيا الله لا جدة سانغولا تيجي بمانا دوغو كولا تيجي بمانا لاهو شيبا تيجي بمانا ها دام فين بلا جنين جيجي تكو مسا بمانا نا بمانا دو ما تي بما كو فتكو بمانا ولا بمانا إيه الله man matu anga tubi sa ale sa de labe tubi join tuma dola ala kira kun be jo aba fa ka saba onye fe na kun te tubi ala kun ba boye ka mo wera na min be jo mu ke ka kla ka tubi ala yere o fokoro na kono kullu bani adam khata'un wa khayrul khata'ina at-tawwabun muna on te tubi hayata mal matu sini melekal mautu e dajulu kongo kaso atigi mabo mo bara la folo ko ndenga ni ko kelen ni ngelera ko no bora la ko nta nyon ketko akonye ya fa bade la be jonye jomunu tubira kan ni mania ka kenyu mankela we asaba de betani nyokoy ni jomunu kandara amuni alakota shu anikle amuni alakota miniti be amuni alakota erbe ay ya fa ni fe wo me ya fa atete mo kasida atete mo kan ala klala قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم أم في على كم فانيتكم أم في كم كاني غانغان سكة بدس دومنا على بكان كونو malgré tout bi c'est de kebe joy itse ka ala take sa joma ta de keka jo itse ka ala take abada ato ni ma to na to ni ko do mi kele ne ba che sigatala wallahi domi meleke be da Congo sirani tse ka fuite milliard blalendo fois carton kele no ka sofa ati funye Allahu akbar milliard be konti la ti fenyo do anga tubi tawbatan nasuha ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun anga tubi ala mako bode la jona nga joye ala kotawo ne de yidawo ne ko ngi ka sigine alama aye fadlu folo min ke joye akoni tubira mbe yafa ima e mal matwa be yafa sa ay hakni fi nabi lay Musa alayhi salam jina na geleya ko na jigi dugu kono banga umbe kasa adama de umbe kasa atara to sina kulula ako ya rahman hina masa ako maube kasa bagan be kasa ala an kamana gana an sana an jola ala ne kamana gana ne bi deli ako Musa jomun to do be dugula na mabo nte gele wuli ka bo awka ala ko tala do be aka ala ko ta dante mena man ma to an kan asirande ne ni fo bama ko bi astan du de ni Allahu akbar ne ni fo jero be nya fo vokalula gosla me aka tubi ni ala dimina do ngodo amano de man ma tout tamashi de be ala ka dimina ni jumu se adikira dama ni ala dimina ate fima ni jema bo yoro to abada dondula be kuma do kuma la ako jibrila tani dugu halaki nyanga tawbe ala ko ta cara ata jibrila tara so doni bo sigilo be kurane kalana oko ala doni bo be kurane kalana kaya damina ulu yera la ala ko aya damina ulu yera la folo ni ala kota sira dikelo ma malmatu ala kota te de halakini takinye de jigina malienka malmatu ko be jinya kono bi wakati tan labo akabu adama de haklima malmatu cheni che
malimatu muso ni muso malimatu den san 13 alimɛtini b'a bɛɛ tɛgɛ la a bɛɛ bɛ jɛnɛya 12 la malimatu cɛw bɛ jɛnɛya la muso furulen ni cɛ furulenw ka jɛnɛya ka jugu denmisɛnninw ta ye ala an ka tubi ni dara mɔgɔ min na ko nafolo a b'a dun ka sigi ko yɔrɔ min y'i ja ko n wele ala tɛ tɔɲɔli fɛ cɛw banna ka musow ka hakɛ di musow banna ka cɛw ka hakɛ di munna ala tɛ dimi malimatu i bɛ ala ka dimi taamasiyɛn dɔ cogo di don Gabriel Touré kɔnɔ i ka don Pongé dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔ i ka don morgue kɔnɔ i k'a lajɛ ɲɛnamaya bɛ ka taa cogo min ni ala dimi ne n'a ma dimi taamasiyɛn de bɛ k'o la o ala bɛ dimi malimatu kabako kɔrɔfɔli kɛra sanga wuli ye malimatu ne siranna an ka siran saya bɛ maa min ye ni siran ka kan siga gɛlɛya bɛ maa min ye e de ni siran ka kan wallahi kelenna dani bɛ mɔgɔ min ye e de ni siran ka kan a ye to an ka siran a ye to an ka jɔ an ka siran ala ɲɛ wallahi ni jɔ min siranna ala de ɲɛ ala b'i kanu ka k'i fɛ i b'i sen bɔ kɔ caman na malimatu i ko in bɛɛ kun dɛ ala ɲɛ siran ɲɛ de banna dusukun na ni jɔ ma siran ala ɲɛ i bɛ tubi cogo di n'a bɛ bɛɛ kɔnɔ de ko saya ye tiɲɛ k'an tɛ sara n tɛ mɔgɔ si sɔnmɔgɔ ma taa k'o nana o i fa ma b'i bolo k'o nana i ba ma taa lahara k'a ye lɛtiri ci i ma dankadenya jumɛn t'an na dɛ sa ka wuli kiyama bɛ na don yawma tubila sarail fama lahum min quwwatin wala nasir an bɛna taa jɔ a ɲɛkɔrɔ nabilayi musa ye dugu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko bɛɛ ka bɔ dugu man bon bɛɛ bɔra a ko an ka taa kungo kɔnɔ a ko nabilayi musa ye taa kungo kɔnɔ n bɛna jurumutɔ yiri la malimatu i bɛna tubi samantiya dɔ yan de u taa kungo kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka bɔ kelen kelen cɛ jɔlen a yɛrɛ bɛ ala kota min na ani ala b'a dɔn yastaghfuna mina nas wala yastaghfuna mina Allah mɔgɔ b'i dogo mɔgɔ la jɔn bɛ dogo ala la sa masa min b'i joli sira dɔn k'i dilan i ba dɛbɛ la dibi 3 kɔnɔna k'i ka ɲɛnamaya nɔgɔya jɔn b'e dɔn ka tɛmɛ ala kan a y'i bolo don a y'i da don a ka fini kɔnɔ malimatu a kasira a y'a ko ala ne faw bi yan ne baw bi yan ne kabilaw bi yan ala bɛ sɔn ka ne malo ala ne ye layidu d'i ma ala ne t'i kota dugukolo kan tugun ala i ka yafa ne ma ala malimatu a bɛ ka kasi fini bɛ ka ɲiga a bɛ ka kasi malimatu sanji sina ka nati Allahu akbar o y'a sɔrɔ ala subhanahu wa ta'ala ko n tɛ ji jigin jamana in na abada fo jurumutɔ n k'a yirila musa ala tɛ kuma k'a yɛrɛ sɔsɔ nka tobi kɔnna a kasira ka kasi dɔgɔ sanji nana nabilayi musa alayhi salam a y'i ɲɛ kɔrɔta a ko ala i tɛ kuma k'i yɛrɛ sɔsɔ dɛ a ko musa jurumutɔ tubira a ko ala ne bɛ fɛ k'a tigi dɔn a ko n m'a jurumutɔ yirila n t'a tubilen yirila sa jɔn min tubira ne ala teri don ne t'a yiri e la ne ka yafa ka bon ne ka hinɛ ka bon ni jɔn min tubira ne ala b'i kanu ne yafara nin cɛ ma ne t'a yira e la musa an bɛ mun kɔnɔ il est temps wagati sera a sera an ka tubi a sera an ka masa subhanahu wa ta'ala dɔn tubi samantiya ba a fɔlɔ ye ala ka yafa ye malimatu a filanan i ka juguma a lajɛ bani ala ye ala ye dɛ ala ni mɔgɔ tɛ kelen ye dɛ i b'a kɛ mɔgɔ de la i b'a ko n tɛ yafa fo saya malimatu san 20 datigɛndalaw b'an ka du kɔnɔ kɛlɛ fitinin a k'a ta dabila nka an ye caman kɛ ala la dɛ masa in bɛ yafa a ko wa ko ni ale n'i ye jurumu kɛ ale ala subhanahu wa ta'ala la k'a bɛ na de jurumu in bɛɛ de yɛlɛma k'a kɛ baraji ye k'a d'i ma k'i ka balansi giriya n'a ye samantiya bɛ tɛmɛ nin kan malimatu ka yafa i ma ka tila i ye jurumuba minnu kɛ k'a bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ baraji caman ye k'i ka balansi giriya n'a ye kiyama k'ale t'i malo de ale b'i wele kelen n'a kelen an k'a bila an kunna malimatu juguman man ɲi dɛ n'i ye juguman kɛ cogo cogo wallahi ni ala yafara tɛ efase dɛ bɛɛ k'o bila i kunna n'i tubira ala bɛ se ka hinɛ i la nka kiyama ala b'a yira i la o y'a dama maloya ye hadamaden ma a tɛ efase dɛ nka a bɛ yira i la fɛn min juguman kɛ kan'a kɛ an b'a fɔ cɛw ye k'u ka se u ka kulusi jala la k'u kana jɛnɛya kɛ ko musow ka se u ka tafe bolo la ko hadamadenw k'u dusukun kɔntɔrɔle ko ala bɛ filɛli kɛ ka t'o de ma fɔlɔ an dusukun ka tubi an da ka tubi an ɲɛ ka tubi an sen ka tubi an bolo ka tubi o de la i bɛ ni samantiyaba sɔrɔ ntɔ i da la ten tubira ayi o tɛ k'a b'i ka juguman bɛɛ fali ko k'a kɛ ɲuman ye
a sabana malimatu k'a b'i dusukun ko k'a jɛ pas a b'i dusukun nɔgɔ malimatu nɔgɔ bɛ yen nɔgɔ bɛ yen dala nɔgɔ tɛ dɛ ka pɔdi min k'i ɲɛ sanuya ko n ka nɔgɔ ale tɛ dɛ i bɛ si climatiseur kɔrɔ don o don i ɲɛ nɔgɔ la o tɛ dɛ ala ka nɔgɔ malimatu n'i donna hali ko tiɲɛni min na ala b'o dilan siga si t'a la malimatu ni nafolo tiɲɛni b'i bolo n'i tubira ala bɛ barika don nafolo in na nafolo in bɛ segin ko a ye malimatu ala ka nɔgɔ a b'i denw dilan ala ka nɔgɔ a b'i kanu don jɔnw na ala ka nɔgɔ a b'i k'a teri ye ala ka teriya ka fisa diɲɛ teriya bɛɛ ye teriya t'a kɔfɛ teriya min ɲɔgɔn tɛ teriyaw kɔfɛ a sabanan o y'a samantiya ye a naaninan ala b'i garisɛgɛ dayɛlɛ ala anw bɛ nafolo fɛ o munna an tɛ segin ala ma n'an ko ko den munna an tɛ segin ala ma ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتق الله يجعل له من امره يسرا malmatu kabi shansi dayele abe garsike dayele yi wallahi malmatu kamana gami ba on be kan bi jurumuni tubi baliya ala kota ya allah malmatu ambe ka kota mbulu la ambe ka kota sena femi ka go ala ka teme jiye fembe ka we flanka fo yayi inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة وما وهو النار وما للظالمين من أنصار أي كالندي أي إتي دونسا فمن كغو عليك تمي فمبك أو دي فلانك فوي أنا توبي كبو فولولا فمن impardonnable أتي يافا والله أتيني تدنيا ماشي لا إن أشركت ليعبدون أملك ولا تكونن من الخاسرين nima shu buga nyana mate sirande foka jewuli Mustafa te flanka foya ke anga tubi kabo flanka foya la malmatu wati korne ni selo be sinke yin ni hakli jigambal mam sodola tubi kadi anyuma malmatu nya fonga vokalu la kachaya na kuma kanu na be harama den duskono malmatu anyo muri kando na kuntede hamadu ko mola malmatu cheina na bala san wolonvla ate kuma fe ata to fa magutala o san wolonvla ya beke duma kando ndila aya beke soma kando ndila aya beke alakota dila muna alakota te dugukolo kaminka junka teme flanka fo yakate malmatu atara mugodi ta muri muso ta be na koloni fly san wolonvla be muso dumina aba balo aba ji aba to abana san wolonvla da san wolonvla in kono nana donkele atara wajuli o da to slame muso kanga to kata wajuli o akai duskuma mado zome duskuna foi ta wuli fo alako malmatu ka puma abana ka jugu die bana be yo cancer de bana la laba bi fo ma so hala na yimine do to utaribe sa nga dusukun bana malmatu ka jugu cancer aka jugu diabète aka jugu tension aka jugu sida ni dusukun bana na kaba her bana nyena ma bana her ta ko fitu a dusukun kun fina nga tara ndo ala hinena la malmatu jabe fe ka tubi ala ba foko tubi meki kono malmatu kuma la sunya la atara so abe kakasi ya don fana malmatu ka wajuru bo flanka fo yakan ana tubi shartu san wolonvla chete kuma fe ka ni mo be lisi noir de kan hala ta che yodo muso ay bo mo dala kana ala dala sa ale de se ka be ka keli fata Allahu limalikul haq akele atola akele danina akele akasamanti ala dawla bele dawla herama ni ya danger do ite dawara sa dugukolo kan tukuni mi heraima ala mi dale de bido adeli wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allakum yashkurun anga taka dala malmatu chauffeur désert ni de nana kana sebe ni nashinu babulu ayaka kuma abi sebe mbuwa kelemo ka be fa nyon kan
ka bɔ n'a ye ka taa bɛɛ bila ɲama na a bɛ ka kasi ka kɛ janaba ko ka seliji ta ka n'i jɔ tapi kan a ko ala ne bɛ n'a lajɛ n'i bɛ yen dunan bɛ fɔ jatigi min kɔ ala tɛ ayi dunan fɔ a jatigi kɔ maa si tɛ fɔ ala kɔ malimatu ala bɛ wele a bɛ wele a b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a ye nin ka dugawu jaabi san 5 a bɛ na wele a bɛ wele a b'a fɔ ye ko a ye dɔ bɔ san 5 la a y'a jaabi san 2 malimatu i b'a wele a bɛ na fɔ a y'a jaabi san 1 malimatu i b'a wele a b'a fɔ 3 mois i b'a wele a b'a fɔ ko su in na a ye nin ka dugawu jaabi ne yafara o bɛ sɔn mun fɛ jɔn ka tubi sanuya ani dusukun ka katara ala dana aqida dafalen dusukuna siri ka ɲɛsin masa ma a y'i sigi i b'a dɔn ni adamaden tubira ka se degere ma ala b'i jaabi ka se o degere de ma muso in ka tubi kun ɲɛna a ko ala ne ye moribaga haramu n tɛ taa tugun n bɛna n jigi kɛ ala nka ala n b'a lajɛ n'i bɛ yen a bɛ kasi la malimatu a ye jɔko 2 seli k'i sigi a bɛ zikuru la a ma astaghfirullah ye 100 wurudi k'a ban a cɛ ka numéro sonni na kun su dugu tila ala bɛ yen wa ala tɛ yen ala bɛ yen التكبير الله أكبر ثم التكبير الله أكبر ولله الحمد وهو على كل شيء قدير malimatu ala ko a ma ko ne bɛ k'i lamɛn lahusi la ne jiginnen don sankolo laban na ne bɛ k'i kɔnɔ ne yafalen don i ma n y'i jaabi malimatu wallahi astaghfirullah 100 ma ban téléphone sonni na a ko jinɛ wa mɔgɔ a ma téléphone ta a commencé a bɛ ka zikro kɛ malimatu a bɛ ka kasi a bɛ ka ala deli a bɛ ka kasi téléphone sonni na siɲɛ 2nan a ye téléphone décroché a y'a da kulo la a cɛ ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh a ko wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh a ko karisa i kanu de bɛ n dusukun na bi ala jɔn y'o kanu ta su dugu tila ka t'o genge cɛ dusukun na sa a tɛ cɛ min yɔrɔ dɔn a ko muso n'i tɛ n tɛ muso si fɛ dugukolo kan sini bɛ 3 millions bila kana d'i ma i k'i labɛn k'a ka dugu fɔ k'a ka adresse fɔ o dɔgɔkun kana ban k'i sɔrɔ bamakɔ dugukolo kan mun bɛ nin se jɔn ma tubi malimatu dugu jɛ a ma dugu jɛ kɔnɔ koyi a taara kolontigi ka da kongo a ko kolon kɛ n tɛgɛ a yɛrɛ y'i jɔ ka muso lajɛ a ko yala anw bɛ ka min kɛ anw b'a dɔn nkalon don anw b'a dɔn k'an bɛ ka ɲɛnamaya an bɛ ka adamadenw nɛgɛ an mago bɛ se ka ɲɛ cogo min n'o tɛ wallahi anw bɛ ka min kɛ nkalon don a ko n bɛ fɛ i ka moribaga haramu n bɛ wa 70 d'i ma i ka Burkina voyage kɛ malimatu ala de ye ala ye sa tubi kɛ a samantiya tɛ se ka fɔ ka ban kolonifila de tubi la a bɛ taa Burkina a bɔra Burkina na a bɛ taa Lomé a bɛ taa Cotonou malimatu a bɔr'o la a bɛ taa Dubai a b'a ni Chine de cɛ bi nafolo bɛ kolonifila bolo a ka bon hakili ma malimatu n'i taara sigilen sɔrɔ a ka bitigi la i b'a dɔn k'a ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ tubi charti a samantiyaba komi nin bɔra ka charti fɔ cogo min ne ta ye a samantiya ye malimatu a sɔrɔla ka taa a cɛ nɔfɛ mun y'a ka ye a ye tubi min kɛ a bɛ adamaden garisɛgɛ dayɛlɛ ni jɔn tubira ala bɛ yafa i ma ni jɔn tubira a bɛ barika don i fɛ ko bɛɛ la a dunna ni jɔn tubira ala b'i ka ɲɛnamaya i bɛ balo hɛrɛ la malimatu i bɛ balo bonya kɔnɔ i bɛ balo karama kɔnɔ i bɛ balo lafiya kɔnɔ sanu tɛ mɔgɔ lafiya wari t'i lafiya an ye milliardaires ye u bɛ milliard kɔnɔ malimatu bɛ na sa don min ko denw ma k'a ye tubi ka segin ala ma ko milliard tɛ foyi ɲɛ jɔn ye k'a t'i lafiya ala bi zikrillah tatma'innul qulub fɛn bɛ dusukun lafiya o ye ala ko de ye ala ka tubi nɔgɔya ko koronnen don kosɛbɛ an bɛ wagati tanga dɔɔni parce que kuma ma ɲi da kelen na an bɛ kuma segin e yɛrɛ ma malimatu k'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ a k'an bɛɛ se ma kuma minnu ɲɛna o bɔra ala subhanahu wa ta'ala yɔrɔ ni fili bɔra min na o bɔra anw kalanden yɔrɔ an bɛ bɔ kuma la yan haza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah an bɛ ala tanu ka barika da alhamdulillah ne hakili la Seyda Mami Sakɔ ani Kango Fofana ne hakili la an ye faamuya caman sɔrɔ tobi la wagati n'a koron kosɔn mais kuma an ka kuma donso dɔ bɛ yen nɔ
ale ko kuma cɛya tɛ kuma nafa kuma b'o de nɔfɛ ale ko waajuli tɛ ka segi ta k'a sigi ka papiye caman cɛ ka k'a kɔnɔ a ye ko waajuli to ye a waajuli ye mun de ye hali n'a kɛra n'i ye segi i ye fɛn kelen de ta k'a bila segi nin kɔnɔ nka ni maaw ye fɛn kelen nin ta waraka kelen nin ta k'a kalan u ye nafa sɔrɔ a la a ka fisa segi fara warakaw la ka sɔrɔ nafa ma sɔrɔ a la kuma laɲini ye lafa de ne yɛrɛ min sigilen filɛ ne yɛrɛ ye nafaba sɔrɔ cani yɛrɛ ne yɛrɛ ye nafaba sɔrɔ a la hakikata n ye nafaba sɔrɔ an b'a dɔn fana lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka i n'a lamini bɛɛ lajɛlen ye nafa sɔrɔ a la o b'a yira n na k'a fɔ an kan k'an jija ka teliya ka taa tubi ma ka da ka bɔda tɛ adamaden lahara don na fo n'a kɛra tubi ye foyi tɛ jɔn surunya ala la fo n'a kɛra tubi ye i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min rasulu salallahu alaihi wasallam a k'ale bɛ tubi tile kɔnɔ siɲɛ 100 a dɔgɔmani siɲɛ 70 o tuma an b'a deli ala fɛ ala ka tubi nɔgɔya ye o la an bɛna arajo sira bila nɛgɛjuru sira bila 21 58 83 23 21 58 83 23 n'a sɔrɔ maa minnu b'a fɛ ka o da don masala la na ala y'u tala sɔnn'a ma malimatunu bɛ an bolo yan nɔ direct de don kasɛti tɛ direct de don ala k'an bɛn sahaba ma an bɛ segin k'a fɔ nɛgɛjuru sira 21 58 83 23 21 58 83 23 an bɛ kodɔnso kɔnɔ nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ ale bɛ ala k'an bɛn sahaba ma o la an bɛ segin a kan nɛgɛjuru sira 21 58 83 23 salamu alaikum wa rahmatulah assalamu alaikum Waalaikum salam. kon basi tɛ na Bamakɔ de. Basi tɛ alhamdulillah. I bɛ arajo lasɔbɔ dɔɔni i bɛ arajo sɔbɔ dɔɔni arajo sɔbɔ dɔɔni awɔ. Ala ka kɛ faamuyali ɲuman ne b'a sɔrɔ n'o ye Sɔfi Jara ye ne dɔgɔnin fɔ n'o ye Mani o bɛɛ b'a mɛn i ka foli de don awɔ ani baraji Ani inshallah baraji. e yɛrɛ tɔgɔ ne tɔgɔ Fatumata Fatumata inshallah awɔ ni baraji ala ka ne salamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ani baraji ale bɛ nɛgɛjuru sira labilalen don 21 58 83 23 assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah an b'a fɔ nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ inshallah a tigi ka segin a kan inshallah awa assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بكرة. تمام. ترى سنتا. Awa, jini magara ro kabo kai kaso. Magara ga kon basi te de maya do. Awa. Antara. Are do alhamdulillah magara ga. Ame do ga ngadu no ngala ku tara yara. Amin ya rabbi amin ya rabbi. Ni ngambara bo mo nyam na ate kai ala tara ka fini bela jini ba. Allahumma amin. Amin ya rabbi. Wan do. Assalamu Waalaikum salam. Antu wala. Ame do ga ngadu no ni ngambara bo mo nyam na ala tara jeli ala ka fini bela jini. Amin amin amin. Amin. Uguna tanyo tanya ala tara ka men ku nyam na bela jini. Ya rabbi amin ya rabbi. Ugura madda do tubi ku na ala tara ka tubi to ngani islam din bela Ya jini. rabbi amin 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 ya rabbi. Allah tara ka seben makani. Amin amin ya rabbi amin. Ay na kon ka fo di na kon nyam na rek. Ala ko kama Allah tala kan bela jini ka fo jana ko tin ko ko. Ya rabbi amin magaraga. Allah tala kala ro sin tan nyani. Amin amin ya rabbi amin ya rabbi. Amma ni na ban su bela jini de fini bela jini ka fo ka tala den ya rabbi. O ka fisa da inshallah wa. Inshallah wa kon. Inshallah ana la sana wa inshallah ka ke kanu ko ya inshallah. Awa ni do bela na. Amin. Amin. Amin baraji.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo Aba. An hakili la kɔni lamɛnbagaw tulo b'an balimakɛ ka kuma na dɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allo. Salam alaikum. Awɔ masha Allah. Awɔ Ala ka diya Ala ye. A tɔgɔ ni jamu. K'i tɔgɔ ni jamu. Awa nɛgɛjuru sira tigɛra. Inshallah a tigɛra. Inshallah. Awa ale bɛ sa nɛgɛjuru sira 21 58 83 23. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bas ni ambe ala fu. Alhamdulillah. Amina. Yaki. Jazakallahu khairan. Amina ya rabbal alamin. Amina ya rabbi. Inshallah. Ala k'an balimamuso saraka wele la a n'o tɛ crédit ma nɔgɔ dɛ inshallah ala k'a bila mijani telima na inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Allo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salam. Ani ambe mola masike ka ndani fotri ngamare na inshallah ka wajhu jerani jala ka jala yi amina ya rabbi ani baraji ambe do ke aka do ke ne ambe ninde se muso be ka de mualmati inshallah do ke ko ne an to fara de lafiya inshallah ni muso ma dina dan to lafiya de amana gonde ama inshallah hadi ala ka fa medama ye tugu bo sugon ni ala kan ka tugu mina السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير. على كان نقبل ما تسرى هنا إن شاء الله. أوان نقدر نسرى 21 58 83 23. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. ما شاء الله. Allahumma mi ala ka sini rana u Allahumma mi ana u be Allahumma amina ame dugaw ɲini a fɛ a fana ye dugaw kan an bɛ dugawu k'aw ye an fana bɛ dugawu ɲini aw fɛ ni ala sɔnna ala ka tubi nɔgɔya Allahumma mi ala ka tubi nɔgɔya n'aw bɛɛ ye amina ya rabbi ala ka sira d'an ma Allahumma amina i ni ce ala k'an ne sara ya rabbi awa eko seda an tɛna mɔgɔ laban ta présidente bi sira ɲini na dɛ awa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ ala barika da baasi foyi t'an na alhamdulillah baasi foyi t'u la an bɛɛ bɛ ala fo ala ka bato awɔ amina ya rabbi amin ala ka tubi nɔgɔya an bɛɛ amina ya rabbi amina ya rabbal alamin allahumma amina ya rabbal alamin allahumma amina amina ne ba ala ko dugawu minɛ n'aw bɛɛ ye allahumma amin nse aw ni baraji ala k'an to ɲɔgɔn ye nse salamu alaikum alimatu tɔ kelen bɛ yan fo fana inshallah yaki awa an ka présidente n'o ye Adam Tale a bɛ ka sira ɲini ala m'a latigɛ fɔlɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Salamu alaikum. An bɛ ala barika da baasi foyi t'an na bamakɔkaw b'aw fo kan'aw bɛɛ ɲuman sɔrɔ Allahumma amin Allahumma amin amina ya rabbal alamin Allahumma amin Allahumma amin nse aw ni baraji inshallah ala k'an to ɲɔgɔn ye aw ni baraji nse e ko an tɛ mɔgɔ laban ta sa inshallah a bari n'an ye mɔgɔ t'u yɛrɛ ma tellement mɔgɔw kɔntannen don an bɛ sɔn ka siya dɔ de inshallah wagati n'a cogoya kɔsɔn aw sɛgɛnnen don assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah. Sako. Nse. Ame boka anga malmatu bafo. Inshallah. Bongo. Basi foi tula alhamdulillah. Au numana na soko mnala ka numana. Amina ya rabbal alamin. Anga foli be bela jeli. Inshallah. Kai ka bela jeli. Ni Allah sonama. Amanga nyemo bafo. Inshallah. Ni dona jiya ko ala ta ko fe. Awo. No uta seli silai. Kasila. Anga foli ba yo ko tebe. Amina ya rabbi amba. Na je yogo. Inshallah. Ana ga di maya. Inshallah. Ma ya representi alko sara representi do. Masha Allah. Tal. Adam tal madam Traore Adam tal. Madam Traore tal. Ita dugo. Masha Allah. Ala ka andeme. Ala ka baraw beke ala kama baraw yi. Ala ka baraw beke ala kama baraw yi. Amina ay. Ala ka cesiri di ani jija. Amina. Ala cesiri na halisa an ka dɔ fara o kan. Amina an b'an ka malimatu fo kosɛbɛ o nali diyara n ye. Inshallah diyara n ye. A diyara n yɛrɛ de fo k'a dama tɛmɛ. Inshallah diyara n yɛrɛ Parce ye. que Mali kan k'a sɔrɔ Mali bi bɛɛ b'a dɔn Mali kɔnɔ a bɛ cogo min na. A diyara n ye. Awɔ aw ni baraji. An b'aw fo k'o barikada o la. Inshallah ni Ala sɔnna aw ni Awɔ an ka karamɔgɔ tɔw bɛ kɔfɛ nalen. Awɔ. Awɔ mais olu ye u ka mobili tiɲɛna. An bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ. Ala ka donu ɲuman ye. Ala ka donu ɲuman ye. Kana u bɛɛ ɲuman sɔrɔ. An ka foli b'a la ni kodɔnso yɛrɛ ye. Inshallah. A baarakɛla bɛɛ An b'u lajɛlen. bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ Kayi malimatu bɛɛ lajɛlen fo. Inshallah. U bɛɛ y'an dɛmɛ nin ko in na u y'u cɛsiri kosɛbɛ. An b'i fana fo kosɛbɛ Ani kosɛbɛ. Kayi karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen. Inshallah i ka kunbɛli ko N ye ɲuman min na. fɔ Kayikaw ye an ka bɔ komi kɔnɔkulu Inshallah. dunan bisimilali ani k'u bonyali o dɔ ye foli dɔrɔn tɛ dumunidi dɔrɔn tɛ u bɛna min fɔ an ka t'o lamɛn an ka baara kɛ n'a ye o ye n'an y'o kɛ o kɔrɔ an y'u bonya kosɛbɛ n b'a ɲini muso bɛɛ fɛ bɛɛ ka bɔ sini ka taa lamɛnni kɛ n'an ye lamɛnni kɛ an ka baara kɛ n'a ye ala k'a baaraw nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ala k'an ye ɲumankɛlaw cɛla ala ka tubi jɛni nɔgɔya ni yanni saya wagati cɛ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo halisa n bɛ baarakɛɲɔgɔnw n ka alikawusara tɔw an ka burukuladenw n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen n bɛ Awa Sako fo kosɛbɛ Malimatu Awa Sako n b'a fo kosɛbɛ a y'a cɛsiri kosɛbɛ ala k'a n'a sara ayiwa n bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ in na Ala k'an yɛrɛ sara. Ala ka arajo mankan fɛnw man ɲi ayiwa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ani Seyda Kanku Fofana Adam Tal mashallah. Mashallah. Kayi kɔnɔ Mashallah. a jijalenba de don Allahu akbar. cɛsiribagaba de don wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ an ka malimatuw fo Inshallah o tulo b'a la an b'an ka Awusabugu fo o bɛɛ b'a mɛn inshallah an bɛ alikawusara bɛɛ lajɛlen fo o bɛɛ tulo b'a la inshallah an b'an ka malimatuw fo kɛrɛnkɛrɛnyara minnu bɔra Bamakɔ ka na o bɛɛ tulo b'a la an bɛ inshallah dugawu kɛ yarabi ala k'u bɛɛ lajɛlen sara ni hɛrɛ ye. Allahumma amina. Ala ko o ala mina ka bɛɛ baara ye. kɛlen ninnu bɛɛ kɛ ala kama baara kɛ. amina amina ya rabbi u sera u ɲuman nana cogo min na an bɛ ala deli yarabi ala ka degeli ɲuman Amina amin. ka sɔrɔ baasi foyi m'u fɛ. Ne ye alikawusara mamuru dɔ ye ne ye Tijalo Kayi. Inshallah. inshallah An b'a fɔ ko Ala k'aw bɛɛ sara. Ala ka cɛsiri ninnu kɛ Ala kama baaraw ye. amina ya rabbi Ala k'u kɛ Ala ɲɛda kelen bonya kosɔn. amina ya Amina Ala k'an dusukun sanuya. Ala k'an kɔnɔw jɛya. amina Ala k'an kanu don ɲɔgɔn dusukun na. ya rabbi Ala ka Ala amina ɲɛ siranya kɛ k'an dusukun fa. bɛn sabati amina Ala ka bɛnw sabati. ya rabbi amina I ni cɛ ni baraji. baraji a diyara ne yɛrɛ an ni baraji aw ka nali diyara n ye a bonyana an ma Inshallah diyara an yɛrɛ kosɛbɛ. ne sɔnna ni hɛrɛ an ni Malimatu Kanku fana fo ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ Ni Ala sɔnna a ma. ya rabbi
Kama dugara yɛrɛ fo a ka cɛsiri la. ayi An b'an ka présidente fo, présidente Danga bɛ fo. Inshallah. inshallah Salamaleykum warahmatullahi Salam wa rahmatullahi wa barakatuh. ne kaw sara bɛɛ k'a bɛ foli kɛ yan A ma nɔgɔn. an bɛ si yan bi parce que jamakulu min don mashallah u bɛ Mashallah. ɲɔgɔn fɛ u Inshallah. bɛnnen don u bɛ ko t'u ka ɲɛmɔgɔ ta la Mashallah. n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan Awɔ. n'u ma ko to ɲɛmɔgɔ ta la jama tɛ se ka ɲa O tɛ ɲɛ. mais ni ko tora ɲɛmɔgɔ ta la ala bɛ barika don a jamakulu la ala ka barika don ala lisa ya rabi assalamu alaikum warahmatullah Assalamualaikum warahmatullahi. wa Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ala ka wannan ya ala ka kɛ sɛma. Amina ya rabbi ni fa. Ala ka kɛ kana ye jamana bɛɛ. Allahumma amina. Ala ka kɛ hɛrɛ an bɛɛ ma. Allahumma amin. Aw ɲuman nana ala ka ɲuman se. Allahumma amin. amina ya rabi N cɛsiri ala ka n'aw sɔrɔ ɲɔgɔn Allahumma amina. aw sɔn a kɔ fo fana. Nse yani baraji. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. amina Ala ka bɛn ni musaso yi sɔrɔ ala ka bɛn ni. Amina amin. Ala ka duwawu bɛɛ minɛ. seyida mami n'i y'a lajɛ alikaw sara mɔgɔw kɔni alhamdulillah Mashallah. ni u ka présidente kumana Ya Allah. réunion na n'u ko a kumana n'a y'a bila yɔrɔ min na a ka ca ala fɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ dan o yɔrɔ la Allahu akbar. bon n'i ye jamakulu ye a bɛ ka taa ɲɛ kɔmɔgɔw k'a to ɲɛmɔgɔ ta la n'o kɛra i b'a ye alaw tala bɛ fasamantiya de hali bi ala ka u to o cogoya la salamu alaikum warahmatullah baasi tɛ yen na n fɛ denbaya Nse dun somɔgɔw dun. Baasi foyi tɛ ne ba. Somɔgɔw dun. Kɔrɔ baasi tɛ yen. Alhamdulillah. Inshallah o kɛ a tɛ taa o kɔ. Awɔ a tɛ taa o kɔ. Ayi walayi baasi foyi t'an na an bɛ ala fo. Inshallah. Amina ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Ala k'o nɔgɔya n'aw bɛɛ ye. Amina ya rabbi. Amina amin. Amina ya rabbal alamin. Allahumma amin. Allahumma amin. Ala ka tubi nɔgɔya an bɛɛ ye. Ala ka ala ɲɛsiranɲɛ d'an ma. Ala ka ala danaya don an dusukun na. Aw ni can ni baraji. Ala ka tubi nɔgɔya an bɛɛ ye Kayi kɔnɔ yan. Ani Kayi kɔkan dugu ala ka tubi nɔgɔya an bɛɛ ye. amina ya rabi o la an bɛ dugawu kɛ jamiyatu alikaw sara mɔgɔw ye Inshallah. parce que ka da ka denmisɛnnin minnu don u faralen bɛ ɲɔgɔn kan ala ko baara de la o ka kalanyɔrɔ a sigilen bɛ usa seyidu sila ka kalanyɔrɔ koori yɛrɛ de kɔnɔ alhamdulillah u bɛ fara ɲɔgɔn kan diina baara de u fara ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ jamakulu ni ɲɛmɔgɔ t'a la sitana de b'a dirige rasulu salasalam ko k'aw ɲɛmɔgɔ hali n'a kɛra jɔn de ye a kan ka k'a bonya wa alhamdulillah ala ye hikima d'u ma u ka baara kɔnɔ ko dɔn parce que na alaw tala ma hikima di adamaden ma i ka baara kɔnɔ A tɛ ɲɛ i bolo. baara ye baara tɔ ka jɛ de A tɛ ɲɛ. hikima ye mun ye ɲɛmɔgɔ bonyani ala ye kodɔn d'u ma ni ɲɛmɔgɔ y'a bila yɔrɔ min na u bɛɛ lajɛlen bɛ tugu a kɔ ɲɛmɔgɔ fana min don a fana tɛ sɔn o ma fɔ kɔmɔgɔw a k'olu fana lamɛn n'a y'olu lamɛn u bɛ ɲɔgɔn faamuya u bɛ baara kɛ o cogoya la A bɛ dafa. awa u ka réunion fana na maa tɛ kuma da maa ta kan ni min bɛ fɛ ka min fɔ u b'a ta fɔ u bɛ kumaw fara ɲɔgɔn kan jama fanba mana bɛn min ma u bɛ baara k'o ye ne kɔni bɛ dugawu de k'u ye yarabi ni jamakulu ni jamiyatul kawsara ala k'a jidi Allahumma ala ka barika don a la ala k'a kɔrɔta ala k'a nɔrɔ ala k'a kɛ yelen ye ka i n'a kɔ kana bɛɛ lajɛlen yan k'a deli ala fɛ don n'a nataw la a jamakulu ka kilasi yarabi ala kana dan sɔrɔ a la Amina ya rabbi. dan kana kɛ kilasi nin na Amina ya kilasi nin rabbi. ka taa ɲɛfɛ fo maaw ka se k'u bolonɔ dɔ diina na a kɔnɔ yarabi ala k'o nɔgɔya yarabi Amina ya rabbi. bari cɛsiribagaw don jijabagaw de don u Inshallah. tɛ baara k'u yɛrɛ ye abada fo ka ɲininkali kɛ k'u bɔta u n'u nata u don sira n'a bɔ sira u b'a bɛɛ lajɛlen ɲininkali kɛ an ka karamɔgɔba n'o ye an ka ustaz seyidu sila ye a n'a ka jamakulu an b'u bɛɛ lajɛlen fo a n'an yɛrɛ ka denmisɛnnin minnu bɛ wuli ka jɔw kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka ye malimatunu bɛɛ an b'a bɛɛ lajɛlen fo a n'an ka ɲɛmɔgɔ min fɛn o fɛn bɛ yen nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo awa aw yɛrɛ fana b'a fɔ aw bisimila aw bɔra ka so aw nana ka so bi izinila ka tila k'a fɔ jamakulu ɲɛna bɛɛ lajɛlen ka bɔ an mago bɛ Kayi n'a dafe dugu bɛɛ lajɛlen na bɛɛ lajɛlen ka bɔ san kɔnɔ siɲɛ kelen awa siman de bɛ san wɛrɛ ta ye yarabi n'i bɛ wagati min na i b'o de tɔnɔma bɔ min bɛ na o kɔfɛ i t'o dɔn ala bolo a dɔ la dɔ bɛ sini ye mais sinikɛnɛ
anto ye n'an sini je sinikɛnɛ peut-être o b'an sɔrɔ kaburu kɔnɔ a dɔ la n'an ye sinikɛnɛ fana tɛ o kɔfɛ ta n'an m'o ye o b'an sɔrɔ kaburu kɔnɔna na o la adamaden ka baara kɛ ka tɛrɛ i ka wagati ma ka baara kɛ k'i ka wagati dilan wagati tɛ dilan foyi ye fo na fadakir fa ina zikra fitan falu mu'minin ka ala ko suma kɛ ala o tara ko ko de bɛ mu'minin nafa ya rabi o ye hakilina jigi ye dusukun na o ye hakilina jigi ye ɲɛkisɛw ma o de bɛ adamaden nɔrɔ o de bɛ adamaden yiriwa o de bɛ adamaden kɔrɔta a b'a adamaden a b'a daraja yarabi an b'a deli ala fɛ ala ko suma ala k'a nɔgɔya ye ala k'a nɔgɔya ala k'a dusukun saniya aw ni baraji an b'a fɔ inshallah ala ka sini yira an na biizinila ni kumakan laban b'a aw bolo ka salamu kɛ mɔgɔ ye inshallah. Malimatu alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barika da sɔgɔsɔgɔ dɔɔni b'an ka malimatu la an bɛ ala fo ne ni kanu tɔgɔ la alhamdulillah ka kayi bɛɛ fo kab'an nana sɔrɔ téléphone ma tigɛ adamadenw sen ma tigɛ bɛɛ bɛ foli la heure bɛɛ minute bɛɛ seconde bɛɛ an b'an ka alimamiw fo k'an ka ustaziw fo ka seyidaw fo ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ tɔgɔ la bɛɛ jamu na an tɛ mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo kayi silamɛ bɛɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ne ni malimatu tɔgɔ la ka arajo baarakɛlaw ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka cɛsiri n'aw ka jija la an b'a ka fɛn caman su alhamdulillah ala ka barika don arajo so in na don nata in na ala ka teleso fana nɔgɔya aw ye ala ka sababu ɲumanw caman kɛ an b'a fɔ rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة محيا مماتي ومن شر فتنة مسيح الدجال برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورد نفسه وزينة عرشه ومداد كلماتي يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك والعظيم سلطانك ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين.